Anda kembali mengikuti talkshow Indonesia Sehat. Untuk pertanyaan dan keluhan kesehatan, silakan SMS atau WhatsApp di nomor 0811 1922 333. 0811 1922 333. Kita lanjutkan lagi dialog kita di siang hari ini. Persembahan dari Bio7. Kita tengah membahas mengenai batuk 100 hari. Apakah hari ke-101 sembuh? Nah, ini dia yang tengah kita bahas ya. Bapak Ibu yang punya permasalahan seputar batuk, boleh SMS atau WhatsApp 0811 1922 333. Jangan lupa yang mau nanya, cantumkan usia dan berat badannya. Kita sapa dulu nih mitra-mitra radio di daerah yang ikut merilis siaran ini. Ada dari mana saja? Oke, ini dia ya. Dari daerah mana ini? Oh, dari Pontianak juga melaporkan merilis siaran ini lewat Radio Divasi Kota Baru. Kemudian di Polewali Mandar ada Radio Mario FM. Ada Radio K2 FM di Tuban, Radio Sri Tanjung FM juga di Tuban, dan Radio Kejora FM dan juga Radio Serasi FM di Bojonegoro. Disusul Radio RBS FM di Bojonegoro juga sudah hadir bersama kita. Di daerah Kalimantan Barat, Sambas ada Radio Lunggi, Radio Parma. Di daerah Pangandaran merilis siaran ini. Disusul di daerah Riau ada Radio Zahra FM di Pelehari. Lalu di Cirebon ada Radio Sis FM, Radio Aljaya di Bone, dan Radio Kota Intan di Ngabang, Kalimantan Barat. Buat warga Garut, Anda mendengarkan siaran ini lewat Radio Mentari, Radio Harpal, dan Radio Bahana Suara. Sementara di Kendari ada Radio Youngsters dan juga Pas FM untuk daerah Tarakan. Dan daerah Majene, Sulawesi Barat ada Radio Marconi dan juga ada Radio VNK dan juga Dita FM untuk wilayah Sumedang. Dari daerah Ngawi ada Kis FM dan SJKS FM juga merilai. Dan dari seputaran Sungai Bahar Muaro Jambi ada Revina FM juga ikut menyimak siang ini. Terima kasih. Lalu ada Radio Fania FM di daerah Sukajaya, Kabupaten Oku Selatan juga merilis siaran kita. Terima kasih buat mitra-mitra radio di daerah. Dan ini juga ada WA dari SQ Radio Bubble Bangka Belitung, katanya bos, katanya streamingnya nggak jalan ya. Oh, jalan Pak. Ini streamingnya jalan, kita di sini siarannya. Silakan coba di refresh lagi browsernya, siapa tahu ada gangguan internet di sana ya. Jadi untuk siaran hari ini jalan ya buat teman-teman di SQ Radio Bangka Belitung. Baik, ini dokter dan juga Bung Bande ya. SMS ini udah nunggu dari tadi ini. Dari nomor belakangnya 9003. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan Pak Jengkar di Tuban Tambak Boyo, pendengar acara Talkshow Bio7 ini mau nanya dokter, batuk sampai 1 bulan, apa yang harus dilakukan dokter? Oke, gimana dok? Batuk sudah sampai 1 bulan, batuknya itu kita memang harus terjemahkan ya. Batuk itu macam-macam, batuknya bisa pagi hari, siang hari, atau malam hari, atau menjelang subuh. Kemudian warna daripada cairan atau lendir batuknya bisa dia agak encer, bisa agak putih atau hijau, karena itu ada artinya. Kemudian ada demamnya atau enggak, ada flu-nya atau enggak. Apakah selama 1 bulan batuknya terus menerus atau ada jedanya, misalnya sembuh 3 hari atau 4 hari. Apakah sudah diterapi apa belum? Nah, ini perlu juga, karena kalau batuk terus menerus kemudian lendirnya warnanya hijau, berarti dia sudah ada infeksi di sana, dan ini harus di ronsen dan pemeriksaan darah untuk diterapi secepatnya. Itu mungkin. Gitu ya, baik. Oke ya, jadi memang cukup banyak yang harus diperhatikan dokter, walaupun keluhannya cuma batuk ya. Betul. Bagaimana Bu Made, ini 1 bulan ini batuk, apakah perlu dikasih cacing juga ini yang kayak tadi Bung Pandi ini untuk pengobatan ini? Ya, dokter tadi sudah menyampaikan memang tindakan yang harus dilakukan, apalagi sudah masuk ke 1 bulan gitu ya. Artinya memang ini bukan batuk yang perlu kita
abaikan gitu ya. Selain mengganggu, tentu juga kita jangan sampai nanti batuk tersebut ternyata berlarut-larut. Oke, untuk penanganan secara medis tadi dokter sudah menyampaikan memang perlu konsultasi lebih lanjut. Tapi tentu dengan Bio7 juga ini akan sangat membantu. Karena apa? Karena di Bio7 dengan anti radang di situ, antibakteri juga di situ. Apalagi kalau seperti tadi sampaikan dokter sudah terjadi misalnya warna dari lendirnya sudah hijau, berarti situ sudah ada infeksi. Artinya memang ini perlu ditangani secepatnya untuk menghindari ataupun untuk jangan sampai nanti batuknya semakin menjadi-jadi. Oleh karena itu selain konsultasi dengan medis tadi, dengan konsumsi Bio7 2 kali 15 tetes per hari ini juga akan sangat membantu. Sebenarnya untuk radang-radang untuk di daerah tenggorokan, konsumsi Bio7 kalau misalnya memungkinkan boleh juga sebenarnya diteteskan langsung di bawah lidah gitu ya. Kalau misalnya masih konsumsi obat-obatan dari medis, untuk konsumsi Bio7-nya silakan dikasih jeda minimal 1 jam. Jadi itu caranya, minum dulu obat dari medisnya, setelah itu 1 jam baru konsumsi Bio7-nya 2 kali 15 tetes per hari. Oke itu ya. Lanjut lagi nih, kita intip WhatsApp dulu. Di WhatsApp kita juga sudah pada nungguin. Oh, ini ada dari nomor 0644. Assalamualaikum Bu Dokter. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Juga Bung semuanya, selamat siang. Selamat siang. Dengan Bu Yunita, pendengar Radio Jreng di Pangkalan Bun ya. Tidak ada keluhan Bu, Bapak, karena Bio7 selalu ada di sini. Alhamdulillah ya. Tapi di sini cuaca lagi asap, ini lagi menyimak selalu siarannya. Oke, terima kasih. Wah, ini dari daerah Pangkalan Bun ini lagi banyak asap nih Bung kayaknya. Jadi jangan lupa pakai maskernya. Kemudian juga biasanya asap itu kan gatel ke kulit. Jadi kalau keluar pakai tangan panjang ya, baju tangan panjang ya, supaya terlindungi. Kemudian jangan lupa juga tadi punya herbal apa, nah selalu diminum. Iya, memang apalagi dengan kondisi banyak asap biasanya kan yang terserang itu adalah bagian pernapasan atas gitu ya. Jadi memang ini perlu kehati-hatian, dan tadi dengan adanya asap ini tentu akan mengganggu kesehatan kita pernapasan yang tidak menutup kemungkinan akan menjadi asal mula dari berbagai macam penyakit. Oleh karena itu, ayo kita tingkatkan daya tahan tubuh kita untuk menghindari hal-hal yang tidak kita inginkan. Caranya bagaimana? Pola hidup sehat harus kita terapkan, makan makanan yang bergizi, istirahat dan olahraga, dan tentu konsumsi Bio7-nya 2 kali 15 tetes per hari untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita. Oke, baik. SMS berikutnya kali ini datang dari nomor mana ini ya? Nomor 4308. Selamat siang Bu Dokter. Selamat siang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan Hartati ini dari daerah Tebing Merana. Waduh, tebingnya Merana ini. Berarti keluar habis air longsor mata kayaknya. Iya, sering ditinggal sama tebing-tebing yang lain kayaknya ya. Oke. Kecamatan Bayung Lincir, Kabupaten Musi Banyuasin, Sumatera Selatan. Wah, ya. Wong kita rame nih siang hari ini ya. Berarti bacanya gimana Bung tebingnya? Ya, Bayung Lincir, Kabupaten Muara Tebingnya Tebing Merana. Aduh ya. Ini katanya saya ini fans setia radio RBL. Iya, terima kasih. Semoga Bio7 tambah sukses. Amin. Ya. Dan terima kasih buat Bio7 telah membantu semua penyakit yang dikeluhkan masyarakat. Amin. Khususnya yang di Bayung Lincir, Sumatera Selatan. Terima kasih banyak Ibu Dokter, sukses selalu. Terima kasih ya. Terima kasih ya buat Ibu Hartati ya di daerah Bayung Lincir. Coba Dokter, Bayung Lincir. Bayung Lincir. Bule sih Dok. Bayung Lincir gitu. Bayung Lincir. Seorang bule jadinya. Iya, berarti semoga bawa teman-temannya untuk nonton bersama. Iya. Dan ajak tetangganya juga. Iya, dengar siaran ini di radionya dan juga bisa ditonton di Facebook kita, Aku dan Jamu Tetes Indonesia. Oke, lanjut lagi ya. Kali ini datangnya SMS dari Alek ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Ini wabarakatuh. fansnya Radio Mentari FM Garut. Ini panas banget, belum turun hujan. Ini Assalamualaikum Bu Dokter, Pak Hasan, Bu Pande, Pak Kris. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga pada sehat selalu. Amin. Dan ini menyimak
semoga ilmunya bermanfaat bagi kita Amin. semua. Amin. Dan semoga ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Amin, taala. ya Rabbal Alamin. Selalu bersyukur ya. Amin. Baik, amin ya. Ucapannya ini naik gunung naik rakit, Bu Epon makan anggur. Jangan bingung kalau sakit. Bio7 obat manjur. Terima Terima kasih. kasih. Agustus bulan ke-8 di dasi warnanya melon. Kita harus jaga kesehatan, harus konsumsi Bio7. Terima kasih. Oh nggak ada, konnya nggak ada ya. Iya. Oke ya baik. Terima kasih ya untuk Bung Alek ya, pendengar dari Mentari Mentari. FM di Garut. Baik, kita lanjutkan lagi setelah yang satu ini lewat dulu. Dipersembahkan oleh PT Unimax Power, didukung oleh Bio7.